Nan dam cio hna maw? Lungmili pho thawng chimnak in nan kut kan in tlaih hna. Kum 2023 Biangri thlep May nihnih zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan lai. Tuzanlei kan chim dingmi thawngpang cheukhat hna cu Chin ralkap ṭhangṭi phu fonh nih Kankaw in Hakha kaimi sac ralhrang an kah hna caah ralhrang pakul hrawng an thi, hriamthil tam ngai an lak. April thlachung CDF Mindat le sac ralhrang kahdohnak ah ralhrang 26 an thi, raltuknak vanlawng voi 19 an hman. Maing Yan khuapi sac ralhrang checkgate an kah caah officer pakhat tal in ralhrang 12 an thi. Tanintharyi peng ah kumkua ngakchia pa le a nu meithal kahnak in an thi timi thawng le thawngpang dangdang hna an rak si lai. Chin ralkap ṭangṭi phu fonh nih Kankaw in Hakha kaimi sac ralhrang an kah hna caah pakul hrawng an thi, hriamthil tam ngai an lak. Chin ramkulh Hakha peng chung May thla nikhat kahdohnak ah sac ralhrang pakul hrawng an thi pinah hriamthil tam ngai zong an lak khawh chih tiah Chin ralkap CNA nih thawngfiang thanhnak an tuah. Cu kahdohnak a dih hnu ah sac ralhrang meithal zun kua 60 mm pakhat, RPG pakhat, kutcheh bomb 11, mobile phone pawl le hriamthil dangdang hna zong CNA le CDF ṭangṭi phu fonh nih an lak khawh tiah theih a si. April thla chung CDF Mindat le sac ralhrang kahdohnak ah ralhrang 26 an thi, raltuknak vanlawng voi 19 a hman. May nikhat zing ah Kankaw peng in Chin ramkulh chungah ke in rallam a sialmi sac ralhrang Tatma 77 cu Chin ralkap CNA le CDF ṭangṭi phu fonh nih an kah hna caah ralhrang pakul hrawng an thi. Hliam a pumi zong an tampi tiah an theih. Kum 2023 April thla chung CDF Mindat le sac ralhrang kahdohnak chungah ralhrang lei 26 an thi tiah CDF Mindat nih May nikhat ah thanhca an chuah. Hi thlakhat chungah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng voi 19 a hman i sualnak ngei lo mipi pathum an thih pinah minung pakua hliam an tuar. Mipi minung pathum ralhrang nih an tlaih hna. April ni sarih ah chun nitlak kahdohnak tuah a si i CDF Mindat le Yaw peng tualchung PDF ṭangṭi phu fonh hna i bawm in Mindat peng Ṭaihmyo No. 2 kahdohnak ah ralhrang a tlawm bik 15 an thi. April ni kua Matupi Mindat lampi Mengkua zawn kahdohnak ah ralhrang pahnih an thi. April ni 23 Mindat Kawngchu lampi ah CDF Mindat, CDF Kanpetlet le TYF ṭangṭi phu fonh hna i bawm in kahdohnak chungah ralhrang pasarih nak tlawm lo an thi i hriamnam cheukhat zong an lakpiak hna. Cun April ni 24 kahdohnak ah sac ralhrang pahnih an thi ṭhan. Mah pinah April ni 26 kahdohnak ah ralhrang lei pakhat hliamfak a tuar i ralhrang nih mipi zong an tlaih hna. Hi thlakhat chung kahdohnak ah CDF Mindat ralkap pakhat hliam a tuar. Sac ralhrang nih raltuknak vanlawng le hriamngan kahnak in biakinn lei inn hnih, sianginn pakhat le mipi inn 11 an hrawh tiah thanhca an chuahmi nih an langhter chih. Taningtari peng ah kumkua ngakchia pa le a nu meithal kah in an thi. Taningtari pengkomh Mawngdaw khua ah nufa hna cu dum rian a ṭuan lio ah meithal in kah hna caah a nunnak a liam. April ni 30 zing ah dum pakhat ah kumkua ngakchia pa Lin Wu le kum 25 tluk a nu Ja Chio cu a lu ah meithal in an kah hna caah a nunnak a liam hi a si. An pa cu ramlak hmun pakhat ah a kal kar ah nufa hna cu meithal in an kah hna. Anmah cu mizei phu he hmanh aa pehtlaimi an si lo tiah khuami nih an chim. Mizei nih dah an thah hna i zeiruang ah dah an kah hna ti zong theih a si rih lo. Atu bantukin nufa hna thah an tonmi kongah fakpi in kan doh tiah tualchung PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Uknak lak hnu in kum hnih chungah Taningtari ramṭhen chungah mipi 500 tluk thah an tong cang tiah hlathlainak a tuahtu phu pakhat nih a langhter. Zedase peng sac ralhrang sin thawngpetu kum 60 pa pakhat thah a tong. Paku ramṭhen Zedase peng Suamaki khua ah sac ralhrang sin thawngpe mipa U Koh kum 60 cu May nikhat zing suimilam 9 tluk a inn chungah an thah. Amah cu sac ralhrang an rat caan paoh ah a va don hna. PDF umnak zong lam a hmuhsak hna pinah khuami PDF lei ṭangmi hna zong ralhrang sin a phuan hna. Amah cu dalan pakhat a si caah kan thah hi a si tiah Pah Kah Phah ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A lu ah an kah i a hmun ah a thi colh. Sac ralhrang nih an ruak cu an lak i Naypyidaw sizung ah an kalpi tiah cunglei upa nih a chim. Hi kong he pehtlai in sac ralhrang leitang Telegram biaruahnak pakhat ah an thahmi pa hi NLD party a si i bawmhnak tangka an pek khawh ti lo caah an thah hi a si tiin lih in thawng an zamh ve. March ni 28 ni zongah Kayin Chong khua um ralhrang sin thawngpetu Lee Min Oo kum 28 zong PDF ZSA nih an rak thah bal cang. Dimosu peng khuate cheukhat hna cu sac ralhrang nih hriamngan in an kah ṭhan hna. Kaya ramkulh Dimosu peng nitlaklei ummi khuate cheukhat hna cu sac ralhrang nih May nihnih zing ah a ruang um loin hriamngan an kah hna tiah tualchung mipi nih a langhter. May nihnih zinglei suimilam 6 le minute 35 tluk in Dimosu peng khuate cheukhat hna cu kahdohnak zong um loin sac ralhrang nih duhpaoh in hriamngan an kah hna tiah theih a si. Dimosu peng nitlaklei khuate hna cu zing suimilam 6 le minute 30 tluk in sac ralhrang nih hriamngan kah in an ṭhihphaih hna. Mipi nunnak liammi le hliam tuarmi an um tiah kan theih nain innlo a hrawkmi kongah thawngfiang kan thei rih lo. Suimilam 8 le minute 20 tluk ah puahkeh thawng a dai ko nain kan zoh ngam rih lo. Sac ralhrang nih an duh caan paoh ah an kah nolh khawh ṭhanmi a si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Myawaddy Kawkaraih lam khualtlawng mawṭaw le thilphur mawṭaw pahnak in minung pakhat a thi. Kayin ramkulh Myawaddy Kawkaraih lampi ah May nikhat zanlei sang khualtlawng mawṭaw le thilphur mawṭaw an i pah sual caah minung pakhat a nunnak a liam tiah kan theih. Kaw Awm a phurmi mawṭaw le khualtlawng mawṭaw Santis Express cu lamkuai zawn ah an i pah hi a si. Hi motor pahsualnak ruangah khualtlawng motor hnuzul pakhat a nunnak a liam. A thimi pa ruak cu mi bawmchantu hna nih hlathlainak tuah dingin Maori sizung ah an kalpi tiah kan theih. Maingyan khuapi sac ralhrang chakkeih an kah caah officer pakhat tel in ralhrang 12 an thi. Mandalay ramṭhen Maingyan khuapi ah sac ralhrang nih umhmun an khuarnak chakkeih pakhat cu Maingyan pengkomh battalion 3 hruainak in mipi hriamtlai ṭangṭi phu fonh hna nih April thla dongh lai ah an kah caah sac ralhrang le Pyusawṭi ralhrang 12 an thi i a thimi chungah ralhrang bawi officer pakhat zong aa tel tiah tualchung hriamtlai ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A thimi chungah sac ralhrang paruk, palik pathum le Pyusawṭi pathum an i tel. Cu chungah ralhrang bawi officer pakhat zong aa tel. Myoying Yan No. 6 ralhrang checkgate cu April ni 29 zinglei suimilam 4:30 tluk in kah hram an thawk. Minute 45 tluk hrawng a rau nain kaphnih kahdohnak taktak cu minute 15 chung hrawng lawng a si. An sakhan lak kan i tim nain khuapi chung ummi sac ralhrang pawl nih bawmh ding in an rat hnawh hna caah hnulei kan pil ṭhan tiah Myingyan pengkomh battalion 3 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mipi hriamtlai tlaihkhih a tongmi kan ralkap hna le ram le miphun ca nunnak a liammi hna caah tiin teirul chamnak ah kan kahdohmi a si. Cu kahdohnak ah cun mipi nunnak liammi le hliamtuarmi an um hraw lo. Sac ralhrang nih kahdohnak a daih hnu ah thazaang a chap ṭhan tiah a cunglei upa nih a chim chap. Sudan ram buainak ruangah a thimi 528 an phan i April ni 15 in ni 27 tiangah minung 4,599 hliam an tuar tiah ngandamnak zung nih a langhter. Sudan ram peng 18 a ummi chungah peng 12 ah buaibainak a chuak i nithum chung kahdohnak ngol dingin biakamnak tuahmi a dih hnu ah April ni 30 ah kahdohnak a chuak ṭhan. April ni 15 ni ah a chuakmi Sudan ram buainak ruangah ramchung ummi hna le ramleng ummi hna cu anmah le an ram cio ah an kir dih hna. Sudan ram cu humhimnak kongkau sersiamnak kongah cozah ralkap le hriamtlai dang karlak ah i hmuhthiam lonak a chuah caah atu bantukin buainak a chuah hi a si. Tuzan lei kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan pemi cungah kan i lawm tuk hringhran. Lungmali Post Facebook like and follow le YouTube channel subscribe tuahpiak dingin kan in sawm hna.